Dendeq lupaq subscribe arang. Subscribe itu gratis, gratis. Kak. Apa, Ring? Sebenar, araq yaq kuni leq side, Kakak. Laguq siq berat, yaq ngeraos. Apa gitu? Mem kangen ki? Antih baring karing 2 bulan doang uleq. Mege dateng leq balen terus kelakuq meni amaq. Kak. Apa, Ring? Kembeq bangsal meriku? Apa mem perangen? Maaf, Kak. Bojaq nine lain daya. Sengaq ndeq tao yaq bareng kance side. Apa meq kene meriku nane, Aring? Ndeq napi wah bejanji yaq sehidup semati. Ndeq napi yaq mantih sampe uleq unian. Segera meq becat lalo berubah angen meriku. Ndeqen siq sah tunah kangen, Kakak. Aku luben ketunah kangen ke side. Ajaq tetao tanding leq dalem angen. Dakaq meq tetukah siq emas segunung masih ndeq keaq. Ie aran ketunah ke side. Laguq ndeq tao yaq bantah unikane dengan toaq. Ndeq mele jari anak durhake. Terpakse yaq bilin merariq kance mame pilihan dengan toaq. Maaf, Kakak. Ndeq bermaksud yaq hianati. Laguq aku wah ketaq kedung tepejodoh kance mame lain. Kemere sangen maraq naring ke bilin. Padahal wah tebejanji yaq tetep bareng. Wah bejanji yaq antih. Mun kembeq nani meriniq unin. Lamun meq naon idap angen kari. Santer sakit dengah unin ini. Pait idap kalah-kalah peri lambah. Ndaq kuase aku masih, Kakak. Aku masih terpakse. Maaf, kebae beleq-beleq. Solah-solah angen ikhlas kebae kance mame lain. Dait mudahan side mauq nine saq lebih baik daripada aku. Aneh, Aring. Mudahan bahagie kance mame siko. Ndeq lupaq, Aring. Ndeq kantih bebalu.